Pani prezydent, Tak, dzień dobry. Dzień dobry. Dobry, bardzo przyjemnie. To pięknie wygląda wszystko. Staraliśmy się, to nowiutko. Čia vyrauja nuotaika, kuri padeda žmogui jaustis oriam, jaustis, kad jisai yra svarbus ir nugyventi kiekvieną minutėlę, kuri yra jam skirta gyvenime. Taigi čia dirba žmonės ir sesuo Michaela, kurie atvykus iš Lenkijos, atiduoda viską, ką mes galime net įsivaizduoti įmanoma ar neįmanoma, kuri sugeba suburti ir kolektyvą, sugebėjo restauruoti tokius gražius mūsų senamiesčio namus ir gauna finansavimą, tik tai apie 30% tų poreikių, kuriuos reikia, kad galėtų teikti šias paslaugas iš valstybės. Ir visa kita yra be abejo tiek savanorių, tiek verslo, tiek privačios lėšos. Bet tai yra taip pat geras pavyzdys, kaip galima kombinuoti ir kartu dirbti ir valstybei, ir privačiam sektoriu, ir tiesiog savanorystė, ir bažnyčiai. Ir tokių pavyzdžių turėtų Lietuvoje būti kuo daugiau, nes pamačius ir pakalbėjus su pacientais ir ligoniukais, matome, kad to oraus jausmo išeinant tikrai turbūt negalime net garantuoti kartais ir savo tėvams, o tai tikrai labai skausminga. Ir ne tik išeinantiems, bet ir vaikučiams išeinantiems. Todėl labai džiaugiuosi, kad sesuo vėl mėgina organizuoti panašius namus kitais metais ir vaikams, kuriems lemta išeiti anksčiau laiko. Taigi, nuostabus pavyzdys ir aš visada remsiu žmonės, kurie atiduoda savo širdį, savo gyvenimą tiems, kam galėtų padėti. Ir tai daro ir nuoširdžiai, ir sąžiningai, ir sugeba suburti savanorius ir žmonės ir sujungti pastangas visų, ir valstybės, ir verslo, ir bažnyčios. Taip, tokių paslaugų reikia daugiau, mūsų visuomenė taip pat senėja ir žmonių, kuriems reikia užtikrinti orų išėjimą iš šio gyvenimo ir palengvinti, yra be abejo vis daugiau ir viena valstybė to nepajėgi bus daryti, kaip ir visose šalyse. Tai todėl kalbėkime turbūt ne tiek apie įstatyminę bazę, kiek apie įkainius šių paslaugų ir ligonių kasoms turbūt užduotis peržiūrėti tuos įkainius, nes jie jau yra gerokai mažesni negu savikaina arba kaina tų paslaugų. Tai svarbiausia, kad 24 valandas tas žmogus jaustųsi, kad jis yra šeimoje ir ne vienas. Ir kai bus tokios sąlygos, tai be jokios abejonės manau, kad tokių skaudesnių klausimų apie prievartinį išėjimą ko gero ir nekils. Bardzo chcą się z panią prezydent spotkać. Zapraszamy serdecznie. Doktorze, prowadź. Doktorze już nie. Bo tutaj rządzi Padał kad laisvai. Čia galima pabendrauti, dovanėlis teikti. Praca jest trudna może w stanie takim moralnym, że kiedy chory jest różny, mówię tylko co mówiłam, że naprawdę choroba nie wybiera ni wieku, ni stanu, czy człowiek jest biedny, czy bogaty, czy wierzący w Boga, czy nie. I nie chorują bardzo dużo młodych jest pacjentów i na dzisiejszy dzień, no i my nawiedzamy ich w domu. Na dzisiejszy dzień mam 11 chorych, i do niektórych jadę nie każdego dnia, do niektórych każdego. Stawiamy kroplówki, robimy przywiązki, myjemy, pomagamy chorym w rodzinie na co dzień. Trudno, prawda, ja też sama nawet często proszę psychologa pomocy, bo u nas psycholog pracuje w stacjonarze i na domowy jeździ i także pomaga dla personelu. To ja często bywam, pani Jolu, mówię, proszę przyjść do mnie, czy można porozmawiać, bo bywa nie mogę. От зараз będę plakała. Ludzie zgłaszają się i my bywa, że nie zdążamy. Po prostu siostra mówi, że my i po pracy bywa, no nie wpisujemy się w czas pracy. I siostra mówi, no chyba już będziemy robić inną brygadę, bo chyba, no ale u nas tak bywa, że dziś jest dużo, na jutro możemy już nie mieć tych chorych i tak no jakby zdążamy, ale na pewno, że takich musi być więcej i finansowanie musi być inne, bo dlatego, że my
Ja nie zarabiam praktycznie chyba na swoje zarплата od tego, co płaci Kasa Chorych. Staramy się dać nadzieję każdemu pacjentu. Przyjeżdżamy i zawsze, ja tak zawsze mówię, musimy mieć cel jakiś, musimy dążyć do tej celu. I u mnie był pacjent, też już odeszedł do wieczności, ale była jego w ciąży synowa i on pierwszego wnuka miał doczekać. I my takie ustanowili cel, że będziemy czekać. I naprawdę, czy to takie już tak wyszło, czy to tak było, urodziła ta synowa tego wnuka i my te 9 miesięcy razem, czasem gorzej, czasem lepiej trzymaliśmy się i urodziła ta synowa i na drugiego dnia już ten pacjent nie wstał na swoje nogi i bardzo mnie smutno, bo on tego wnuka nie zobaczył. Dlatego, że on już my go przywieźliśmy się do nas, bo w domu on już nie mógł być, a te dziecko niemowlęcia nie mogli przywieźć tutaj jeszcze ze szpitala, ale on dowiedział się, że ma wnuczka i odeszedł też do wieczności. Zdrowie najważniejsze. wszystkim. Zdrowie i wytrwałości. Ištvermės, terpėnė, taip reikia visiems, iš tikrųjų. Gerai, tai sėkmės jums. Sėkmės su šventėm, geros nuotaikos, pas jus labai gražu. Jesteśmy świadkami tu w naszej posłudze hospicyjnej, że cierpienie i przestrzeń bólu człowieka zbliża, przywołuje. I dzisiaj właśnie obecność pani prezydent pomniejsza właśnie tę przestrzeń samotności, bo nasi chorzy leżący w oddziale naszym są po prostu pewni, że nie są sami, że sama pani prezydent i personel hospicyjny są z nimi. Jest właśnie to poczucie pewności, że każdy z nas, z obywateli tej ziemi jest ważny i jest w centrum. Ja dzisiaj bardzo, bardzo w imieniu całej wspólnoty hospicyjnej dziękuję pani prezydent za to, że w tym centrum właśnie bardzo mocno pokazała ludzi chorych, którym zostało niewiele do przeżycia. Jesteśmy wdzięczni też dla Pani za wszystko, co robicie.